Karbi Longri Abirta kelang rapet do-an arat pen semi aphrangsi neli ahin pen kardom pajir-iklo, kardom. Non birta thepi langpon-ik sinang. Deoloajang RCC dolong adung along ihum auto truck ehring tangrak pen kachingkoi ajok inut abangphu abang apran kedam. Karbi Anglong along sai langdo kachoklemdun aphan kekhangdunji aphan Karbi Anglong along kedo Hemphang asong ru-an kachelangpet pen sai keklemdunji aphan akenangsot do pusi APHLC Youth Wing Central Committee atum pen pachinipon. USACA tiripi atum pen Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi aphan pinpur alo kepajirdam. Non puthot birta angton pen langpon-ik sinang. Vosik niphai kre-kethom arni adap porphai throk ra minute songkep apor Bokajan Police Station keparlopon NH 39 Deoloajang RCC dolong adung along ihum auto truck NL07A62707 ahring tangrak pen kachingkoi ajok adim along mat inut apran kedam. Laso truck bokbok narthangsi Golaghat pen Dimapur anat kedambom ahutsi Deoloajang RCC adolong adung alongsi chingkoiphitlo. Apran kedamji abangphu Rajendra Mahanta, Murjipoti, Dimapur, Nagaland asor pusi pangthekpon. Accident, কেনেকুৱা এক্সিডেণ্ট হৈছে? तो हम लोग भी नहीं था, देखा नहीं है। कब हुआ है? ये रात में हुआ है। रात में हुआ ना? कहाँ का, क्या आदमी है? वो बिहारी आदमी है। हाँ। दीमापुर से गया था मेरापानी टमाटर के लिए। हाँ। वहाँ से आ रहा था। हाँ। तो हम लोग घर में सोया था, तो सुबह में खबर हुआ है कि एक्सीडेंट हो गया है। हाँ। आदमी क्या अभी है ना, अभी मर गया? आदमी तो डेड कर गया, सुनने में आ रहा है, हम लोग अभी देखा नहीं है। अभी कहाँ ले गया उसको? हॉस्पिटल ले गया। हॉस्पिटल ना? बोकाजन थाना, बोकाजन ले गया। हॉस्पिटल ले गया। Laso abirta Bokajan raikom sakhi atum ta birta longsi adim aklong an paledunsi kethitang arpum aphan cheparidengponsi sai aron ateng pen klemponlo. Kedamtang Vosik niphai kre-hini arni APHLC Youth Wing Central Committee atum pen methang asai hem along pherangke amei kangnipon. Karbi Anglong along okvai kachedor nimsopi atum si neppon longlo. Bonsitame hamphang asong atum ingsamdunri. Lapen kepangthekthekthe atum pen karlitang Hukuri Tissopi aphan sitame ahem arlo amatsi hele pen apran armut kangdetlo. Bonta Karbi Anglong along lapu-an hamphang asong ke-on ta pi apotsi ingsamdunrilo. Bonsitame APHLC amaiphu retire IAS J I Kathar aphan ahok hi alam pen ke batai batai press meet sitame ingniponlo. Lapen ke dharna tame doponlo. Lapu-anset kalilang amephi sitame kaipontanglo. Bonta pini non abangke ingjir aphan komane abangphu atum pen apran armut kangdet aphi sitame hamphang asong atum pen non anta ingsamdunrilo. Pini ke bang hem angjir atumsi lapuson kesung chetongponnanglo. Penap penap dike ke komat hem pune lapuson kesung chetongponnang ke. Lasi Karbi Anglong along kedo hamphang asong do-an sitame thurpak pen labangso asai kachesongponji aphan APHLC Youth Wing Central Committee akonchun abang Sersing Bey pen chiningripon. Sita ingsamri, hamphang asong do. Sita ingsamdunri. Lapen hala puna asai langno keklem atum kenepdun ahut sita itum hamphang asong pina an ingsamdunri. Sitame la J I Kathar kehai jongsi kopine ason bak alam lo pote press meet kangni ta ekdom a-line a-line doji latum. Alamthe kevanji ma kam kethe. Hala J I Kathar kehai alam thang kali alam pen sitame a-press meet kangni, a-dharna kedo, ason ason kachesong. Dei, ha amephi kekai na do. Non election damdet ingsamri. Result klangdet ingsamri. Lapen non lapuson aghotona kepho ahut kopi apotsi ingsamdunri ma pu. Nelitum pinaro sin lahai lok kachethan. Lasi lake ningduk meme lake itum adet isi amoi arbung kachinglok si nelitum thekdam longrong. Itum adet, itum alongri amoi arbung chinglok tanglo. Non komatlo ke-repair pola. Hala halo kethenei question ke. Pini methang methang aphan chematha lok chokche, hem angjirlo. Komat, penap komat angjir pone, penap komat hem tung aphu pone. Lapuson hu itum chelangdun prong poma. An hamphang asong ke-ong. Lasi nelitum ahin pen chiningri. Itum iklaivet dosi lapuson asai langno keklem atum aphan itum paklem longledet aphan itum ning isivet nang arjap thip nangji. Lahenlo. Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong arlo kedo primary lapen higher secondary school along kedo-an sitame lo thanbang ahoi kepapleng nangji kedo-an sitame papleng pon-et nangpo. Lapen ke Common University Entrance Test asatlang sitame Karbi Anglong along sitame satlang patok pon long nangpo. Lapen ke ter asatlang indun atum an aphan sitame thanbang ahoi pon-et nangji pu akemang pensi USACA Central Committee atum pen Vosik niphai 13 arni Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi aphan chetongdamsi pinpur alo pajirdam. Labangso pinpur alo kepajirdam ahut USACA turipi amaiphu Bibison Teron, konchunbang Jitu Hazarika lapen ke USACA along klembangphu atum ta chetongdun. সন্মিলিত কাৰ্বি আংলং জিলা ছাত্ৰ পৰিষদ চমুকৈ উচুকা কেন্দ্ৰ সমিতি এটি সজাতি দলে কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ শিক্ষা বিভাগৰ কাৰ্যবাহী সদস্য ৰিচাৰ্ড টকবি ডাঙৰীয়া তেখেতৰ চৰকাৰী সভা কক্ষত আমি সাক্ষাৎ কৰি কাৰ্বি আংলঙৰ যিটো শৈক্ষিক সমস্যাৰ ওপৰত আমি স্মাৰক পত্ৰ প্ৰদান কৰিছোঁ। বিশেষকৈ কাৰ্বি আংলং আৰু পশ্চিম কাৰ্বি আংলঙত প্ৰাথমিক পৰা উচ্চতৰ মাধ্যমিক বিদ্যালয়ৰ যিটো শিক্ষক নাটনি অতি শীঘ্ৰে পূৰণ কৰিব লাগে। কাৰ্বি আংলঙত অতি শীঘ্ৰে CUET পৰীক্ষা কেন্দ্ৰ ব্যৱস্থা কৰি দিব লাগে আৰু যিবিলাক টেট উত্তীৰ্ণ পৰীক্ষাৰ্থী অতি শীঘ্ৰে তেখেতসকলক শিক্ষক নিযুক্তি দিব লাগে। এই তিনিটা মূল দাবী লৈ পেলাই আজি আমি তেখেতক স্মাৰক পত্ৰ প্ৰদান কৰিছোঁ। আৰু শিক্ষা বিভাগৰ কাৰ্যবাহী সদস্য ৰিচাৰ্ড টকবি ডাঙৰীয়া এই তিনিটা বিষয় লৈ পেলাই তেখেত অতি শীঘ্ৰে ব্যৱস্থা লোৱা হ'ব বুলি তেখেতে প্ৰতিশ্ৰুতি দিছে। আমি উচুকা এটা সজাতি দলে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ EM Richard Tokbi ডাঙৰীয়াক আজি আমি লগ কৰি, তেওঁৰ নিজৰ চেম্বাৰত লগ কৰি আজি আমি শিক্ষকৰ যোনটো নাটনি যোনটো হৈ আছে, মূল তিনিটা দাবী লৈ আজি আমি এখন দাবী, এখন স্মাৰক পত্ৰ প্ৰদান কৰোঁ তেওঁক চেম্বাৰত। আৰু আমি কওঁ যে অতি সোনকালে যোনটো শিক্ষকৰ যোনটো ভেকেঞ্চি হৈ আছে, যোনটো মানৱ সম্পদ গঢ় তোলা যোনটো এই বিভাগটো যোনটো ফোপোলা স্বৰূপ কাৰ্বি আংলঙত যোনটো আমি দেখিবলৈ পাই আছোঁ, আগন্তুক দিনত যদি তেনেকুৱা ধৰণৰ যদি চলি থাকে, যোনটো শিক্ষকৰ যোনটো নাটনি হৈ আছে, এইটোৰ ওপৰত যদি কোনো গুৰুত্ব সহকাৰে যদি অট'নমাছ কাউন্সিলে যদি নলয়, তেতিয়াহ'লে কাৰ্বি আংলঙৰ যোনটো শিক্ষকৰ যোনটো দুৰ্যোগ সমস্যা, এই সমস্যাটো আগন্তুক দিনত, অনাগত দিনত কাৰ্বি আংলঙৰ গঞা ৰাইজে এইটো দুৰ্ভোগ ভুগিব বুলি আমি ক'ব বিচাৰোঁ। সেইকাৰণে আমি ক'ব বিচাৰোঁ যে অতি সোনকালে এইটোৰ ওপৰত গুৰুত্ব সহকাৰে ল'ব লাগে। যোনসকল ভেকেঞ্চি আছে, অতি সোনকালে high school, high secondary লেভেলত যোনটো ভেকেঞ্চি হৈ আছে, অতি সোনকালে ফুলফিল কৰিব লাগে বুলি আমি তেওঁক এখন দাবী উত্থাপন কৰোঁ। আৰু তেওঁক আমাক আস্থা দিয়ে যে অতি সোনকালে এইখিনিৰ ওপৰত ব্যৱস্থা ল'ব বুলি তেওঁ আমাক জানিবলৈ দিয়ে। আৰু যদি আগন্তুক দিনত যদি এইটোৰ ওপৰত কোনো যদি ব্যৱস্থা নলয়, তেতিয়াহ'লে আমি ক'ব বিচাৰোঁ যে আপোনালোকৰ সংবাদ মাধ্যমৰ থ্ৰুদি আমি তীব্ৰতৰভাৱে গণতান্ত্ৰিক আন্দোলন কৰিবলৈ আমি বাধ্য হ'ম, অট'নমাছ কাউন্সিললৈ যোৱা ব্যৱস্থা কৰিম। কাৰণ আমি বিভিন্ন সময়ত দিছপুৰৰ অথৰিটিক মিনিষ্টাৰসকলক বা গুৱাহাটীতো আমি প্ৰটেষ্ট কৰি থকাৰ পিছত কোনো কাৰ্বি আংলঙৰ যোনটো দৃষ্টিভংগী, যোনটো মাহিৰাই চকু চোৱা আমি যোনটো লক্ষ্য কৰিছোঁ, সেইটোৰ ওপৰত তীব্ৰতৰ আন্দোলন হ'ব, গণতান্ত্ৰিক আন্দোলন হ'ব বুলি আমি সংবাদ মাধ্যমৰ থ্ৰুদি আপোনালোকৰ যোগেদি আমি অট'নমাছ কাউন্সিলৰ প্ৰভাৱশালী ডিপাৰ্টমেণ্ট অথৰিটিসকলক জনাব বিচাৰিছোঁ। Pini Karbi Longri Abirta abangke la-an pensi kangton pagilo, dome thakme, kardom.